Zikomo kwambiri olemekezeka malinga ndi funso lanu pokhuzana ndi nkhani imene ife a small scale business community ndi ena anzathu ama business akuluakulu komanso ndi anzathu ma investors pa nkhani imene tikudandaula ndi taxation imene MRA akubweretsa pakati pathu. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti ma big thinkers akwathu ku Malawi kuno komanso learned people komanso experienced civil servants kuphatikizapo mapeto ake anthu andale ma politicians kuti m'maganizo mwawo m'mitima mwawo angochikhazikitsa kuti dziko kulibenso njira iliyonse imene angayendetsere dziko beside kungodalira pa taxation msonkho. Ndizomvetsa chisoni kwambiri ndipo ndizochititsa manyazi. Nkhani imene abweretsayi yonena kuti azifika mshopu ya munthu pa business ya munthu azikapereka chilichonse nkulowetsa msystem mwawo, zikuonetsa umbuli mbali ina, zikuonetsa nkhanza mbali ina, zikuonetsa disregard of ufulu wa munthu wa business mdziko lino, zimene zikuonetseratu kuti it's unconstitutional. Pali zambiri zimwe MRA akhala kutipanga mdziko lino zomwe it's unconstitutional. Even lamulo limene anakhazikitsa lija lonena kuti uzipereka maripoti monthly, date limene anakhazikitsa likadusa automatically akuti akupanga fine, you have to pay ena ma 100,000 ena ma 200,000 kumapita kutsogolo. It's unconstitutional, it's infringement of human rights ya munthu wa business mdziko lino. Komanso ndikutengera malamulo m'manja mwawo because MRA alibe mphamvu zopereka punishment pa munthu tikatsatira mmene constitution yathu imanenera. Chifukwa mukayiona MRA si nthambi ya judiciary, MRA ni nthambi ya executive because MRA ili under Ministry of Finance. Zili chimodzimodzi zimene akhoti analamula ma MP kuti ma MP ntchito yawo ndi overseer kuyang'ana judiciary ni executive kuti kuyendetsa bwanji chuma when it comes to developmental purposes. Chifukwa constitution mwathu executive nimene apasidwa mphamvu yogwira ndalama zathu nkumazipangira chitukuko, pamene ma MP ndi opanga malamulo kwinako azipanga overseer mmene executive ikuyendera, sakuyenera kugwira chuma. So zili ngati chimodzimodzi MRA sakuyenera kupereka judgment pa munthu chifukwa MRA under Ministry of Finance, it's not part of judiciary. Koma mukaona ma standing order awo akupereka mphamvu kwa commissioner general kuti ndi ali ni mphamvu yochosa kapena kupereka punishment pa munthu, which is unconstitutional. Of course anagwirizana iwo kumene amakhala kwa makambirana zinakafika mpaka ku parliament, chifukwa kuti ku parliament kuja zinafika mchizungu, ma MP ambiri ni mbuli, ifeso a Malawi sitiva chizungu ambiri, zinangokambidwa kwambidwa basi novomerezedwa iwo nkupanga implement. Zimene zikupsinja anthu kwambiri, munthu akungolandira punishment each and every month. But most of these small scale businesses
zinazo sizikuyenda, zina anatseka mwachisanzo pali ma contractors amagwira ntchito pokhapokhape za ntchito, ngati alibe ntchito ndikuti sangalipire msonkho, alipira msonkho without any performance, ndalama zitenga kuti. Koma period jekangodutsa imene anakhazikitsa iwo akupereka punishment kumakampani, which is unconstitutional. Now adutsa apo pano ayika lamulo lonena kuti azikafika mshopu ya munthu nkupanga audit katundu ali nayo nkumuyika msystem mwawo, akuti kuti ukagulitsa iwaja azidziwa kuti adali mkatundu wochuluka chonchi agulitsa chonchi ife zathu choncho. It's unconstitutional. Kupha maufulu anthu a business, nkhanza kwa anthu a business. Taxation was supposed to be a voluntary work per citizen. Koma chimene chikuvuta choti mujananenera koyamba kucha kuti ma politicians tisambire kuma politicians, ma politicians kumakhala kumapeto amangokhala ma victim, koma amapanga izi ni ma civil servant, ma board osiyana-siyana, ma technocrats amene amazithanda kuti ndife opozira lend people, but they are useless, no sense, they are criminals. Chifukwa kungobweretsa nkhani imene iyi it's unconstitutional. Chifukwa mwachitsanzo business ndi yanga yayi, ndalama zanga sidanipatse ndi boma, company napanga register neka, even in the process of registering that company I have to pay the government. Ndalemba ntchito ndeka, I have to pay them on behalf of the government. Chifani ntchito ya boma kuonetsa kuti mdziko anthu akugwira ntchito, koma I'm here helping the government to employ people using my own money. Ndalemba ntchito, ndapita kunja because we are not producing. Chilichonse zambiri 90% ya trading imene imachitika ku Malawi it's from foreign countries. Ndikuti ndapita kunja ndalama zanga movutikiraso forex boma lilibe, ndapita pa black market nagula katundu yuja pa black market nomovutikira, ndapita kunja ndakauda katundu, ndikufika pa border ndikumana ndi ma taxation ambirimbiri. Pamene paja pakhala msonkho wakuti ndalowetsa katundu ndilipire, pamene paja pakhala VAT ndilipire, ndibwere ndifike pa shopu panga ma rentals amene ndilipira pa shopuwo ndilipire msonkhoso, katundu ja ndikamagulitsa ndalipire. Zonse zimenezo tikuchita. Nde pofika kuti mpaka kufuna ukapanga audit company ya munthu, iweyo you have nothing to do with that company. It's an illegal transaction imene afuna azipanga pa Malawi. Sinkhani pali anthu ena akulankhula kuti ayi amwenye, sinkhani ya amwenye. Of course in this country ambiri amene akupanga business community yathu ndi amwenye ochuluka, koma kuti in this country samwenye okha wapanga business. Even myself, I'm a business person, I'm affected with this stupid act imene afuna apange impose on us. This is stupid act. Sizinthu zofunika kupanga pa anthu anu amene you are there to save them. Zikuonetseratu kuti ndikuti process yonse choka pa border mosi mene mujatima amatichaja ndalama tikulipira moja ku nthambi zawo za MRA, ndikuti anthu aja ndakuba sawakhulupirira. Chifukwa katundu aliyense amene amapezeka mdziko lino amene adusa pa border tiene ulipira misonkho ku border kucha, tiene ulipira VAT ku border kucha. Ndecho okatipangira audit ndekuti anthu awo amene ali mu MRA munthu osakhulupirika amene amayika ma position imene anayika kuti azitolera ndi osakhulupirika ndakuba, ndikuti wo mabwana ma lawmakers sawakhulupirira anthu awo. Ndengati iwo ndakuba salukhulupirira na okhaokha, ife takhulupirira bwanji kuti akapange audit pa business yanga? Ndakhulupirira bwanji kuti apange audit pa business yanga? Secondly, MRA chiyambire every year amatolera ma billion ma trillions
ndiliti anabweretsa audited report kuti ndalama zija za misonkho zatoleredwa chaka chatha tatolera izi, ndipo ndalama izi tapereka ministry, izi tapereka ministry, izi tapereka ministry, izi zimene ife tagwira ntchito operational cost, izi zimene zatsala. Azifeyo ma taxpayers lilipo report imene anatipatsa. We cannot trust them. Ndakuba nchifaka afika to the extent oti ufuna mapita pa private property umakapanga audit pamene osama pangidwa audit. Nde ifeyo ngati anthu a business tatopa nazo, ndipo chimene ayenera kudziwa osamene akulankhula za taxations zimene awika kutafunuyika pa ife anthu a businesses. It's a great mistake. Mzanu Ruto ku Kenya adakumana nazo izi. Anthu amakwiya ndendu I'm repeating the same statement. It's not about Indian or Pakistani or Chinese community. It's all of us. This act will infringe all of us in this country. Are we different? Are we not Malawians? Ifeyo tikhala akapolo mdziko lathu lino tizipangidwa audit ni munthu amene ifeyo sitikumudziwa, situfunanso kuti apange audit katundu wathu. Are we foreigners? Are you the owner of this country? Izi sitilola izi. Ntatuzani kwina kumene kuchitika izi. Kwina kumene angalole zochisiru izi, zoti ndalama zanga. It's not government who's giving us loans. It's not government who's giving us monies to open our small scale or large scale businesses. It's our contribution, our sweat. Nde wina from nowhere basi akangofika basi auditing my property, auditing my merchants. No. Izizi abwerere mbuyo akayambire sowani. Vuto limene lilipo limene apapa 20 verse 7 bwino. Vuto limene lilipo lapezeka kuti anthu onse amene tili nawo amene ali ma civil servant, anthu onse amene tili nawo ma technocrats, anthu onse amene tili nawo andale anapusisidwa. They don't think properly. Chimene chimakhala m'maganizo mwawo nchonera kuti dziko limayenda using taxation. No. Kulibe dziko limene limatukuka udalira msonkho. Kulibe. And I repeat, there is no any country imene imapanga strive using punitive taxation on their people. Kulibe. Ndimo only my failures. Because if you look at taxation, what does taxation stand for? Earning something for free. Chifuka nugira ntchito ndine, nda ntchito wanga, ndalama zanga, ndikutenga ndalama upereka ya ulere kuboma. That is free money. Which means our government want to operate on free money. Our government basi ingokhala yongopempha. Akapeza ndalama ndikuti abwera ukapempha kwa ife anthu a business. Akapeza ndalama apitu ukapempha ku European Union. Akapeza ndalama apitu ukapempha ku IMF. Akapeza ndalama apitu ukapempha ku World Bank. Do you think we can grow economically in this manner? No. The answer is no. That's why Ngongole, we are running this country using taxation, loans, unreasonable loans. Loans mean consumption. Maloni ongo dalira kuti basi ndatenga loni itizikadya. Osati maloni I'm investing kapena investment. No, malone wakudya consumption. Kutolera misonkho for consumption. Azidya, azilipira masalari, aziba. Kupempha ndalama kudona community for consumption, aziba. Zomvesa chisoni.
asiyeni anthu a business apange business momasuka, asiyeni anthu a business ikanima policies abwino a taxation amene ali convenient kwa business sector, because it's business sector imene ingapangise dziko kuti lipite chitsogolo, kuti litukuke. Since inu ya boma, inu ya government, you have nothing to offer our communities. You are only depending on taxes and the charitable and the loans kuti mupange operate. Simungaganize painu nokha how to source some funds to develop ourselves as a nation. Ndiye izizi sitilola if anthu a business is, as I stated earlier, kuti tenti samale komanso chimene muyenera kudziwa nchonena kuti nkhani ya taxation iyi ife as a nation anthu amene anavoteredwa anasankhidwa kuti ma leaders amene anakhulupiridwa ndi business or civil community ndi a Professor Peter Mutharika president, Madam Jane Ansah vice president, Kamzinge Honorable Chihana second vice president. These are the people amene ali ku front amene tikuwadziwa moti ma punitive measures amene mufunu iyi panga impose on us. Inu situkudziwa simungabwere poyera kuti zinapanga ndine. Tatiuzani amene amapanga zimenezi kuti azikapanga audit ndalama zathu wa MRA popanda ife anu yake kuvomereza. Ufuna upanga infringe our right to transaction in this country. Mubwere poyera kuti amapanga zimenezo ndani. Simungabwere poyera. That tells you are criminals. You are not helping our president. You are not helping our vice president. You are not helping our second vice president. You are there to source money, to steal money, to source money illegally from us, for you to have it to consume, which is wrong. It's totally wrong, and it's totally unreasonable, and it's totally unconstitutional. We have constitution in this country. Ndipati pamene malamulo a dziko lino amanena kuti munthu wa MRA ali ndi ufulu woti akhoza kupita pa kampani ya munthu ukalowa kulikonse ufufuza chilichonse ukhangati kuti ndi ma investigators kuti iweyo upanga business you automatically ndi kuti they have taken you as a criminal. Malamulo ake ati constitution yake iti atiuze pamene constitution idanena zimenezi. Chifukwa tikaona even ma law enforcers kuti akalowe akafike pa khomo pa munthu amene ali suspect kuti walakwa pamafunika akatenge warrant ku court. Ndiye wa MRA mphamvu zimene zizi zakuti azingoti akadzuka kuti lero tikazuza wakuti popanda even warrant ya court, popanda even reason yeneni yakuti amuzuzule munthu, kungotenga wina aliyenso business as munthu wakuba. Mphamvu zimene zakuzitenga kuti zimulibe mu constitution. We are all innocent until proven by the court of law guilty. Ndiye izi sitilola izi. Ndipo izi amene tifuna ife kuti atilankhule izi sitifunanso Minister of akuti Minister of Finance ayi chifukwa ife sitidamvotere Minister of Finance. Malawians never voted for Minister of Finance. Sitifuna kuti Commissioner General wa MRA sitikumudziwa ife sitidamuvotere ife. Amene amabwera pa ife ukapanga campaign kuti mukavotera ine nisintha zinthu adala apita adala Jane Ansah adala Kamzinge Chihana na amene amabwera kuti mukanivotera ine tisintha izi zoyipa zimene Amalawi Congress Party akuchita. We voted for them. Nde amene wawa abwere kuti kodi izizi zikunenedwa izi akupanga ndiwo. That's what we want. Ndiye tiziwe kuti ndiwo akupanga izi chabwino. As a community ndiye kuti tiona kuti tichitana bwanji. Koma kuti kukhale anthu ena kuseri ma criminals anthu akuba anthu ankhaza anthu opondereza anthu amene akupangitsa economy ya dziko lino kuti zingokhala yovutikira alibe ola any knowledge to uplift our economies. Azipanga impose these punitive measures on a business community without any apparent reason. Ngati dziko
timayenera tikhale ndi njira zopangira ndalama. Chitsanzo maiko azathu, ndipereka chitsanzo kapena ndipereka upangiro umene inuyo amene mukudalira ndalama za IMF, amene mukudalira ndalama za World Bank, amene mukudalira ndalama za misonkho taxation, zonse kuti zimene muzione zonse zimene mukufunazi nzaulere. You don't want to work. You don't want to earn anything as a government. Chaulere. How can you grow economy ya dziko? How can you grow economy ya dziko? And I wonder kuti DPP sakufuna kupanga emulate system ya imene adayambitsa Dr. Bingu Mutharika, because it was Bingu who shifted our political system from the west to the east. Ndi Bingu amene anayitana ma Chinese, ma Taiwanese, ma British, ma Americans atipusisa nthawi yayitali with this World Bank, IMF, tizingokhalira ngongole, tizingodalira ma taxation, audi tisakhale ni business, tizingodalira misonkho, tizipha anthu osauka kale. Bingu anazikana izi. Amene ajadala katundu adazikana zopusazi kuti this is a very stupid method imposed on us. Ndipo anayitana China kuti ibwere with a soft loans, profitable loans, imaginable loans. Ndipo China inabwera. Ndipo if we remember, both of us, it was Bingu amene anathamangisa British mdziko lino. Stupid, get out here. Bingu samafuna this type of nonsense. Ndi Bingu amakana kugwetsa kwacha. Ndizuza anthu anga. Lero a DPP akulolera kuti anthu amene amalolera kuzuza community ncholinga chakuti iwo apeze ndalama zaulere kuti azipondereza anthu azizuza anthu. Nkumabwera sapano ufuna kudana ndi Asian community kuti ni imene kula. Ala kwa chiyani Asian community? It's their monies. You have no right to enter into their bedrooms. Who are you? Which constitution? Which rights are you using? Tiye tikondane ngati Malawi. As a country, timayenera tikhale ni njira zopangira ndalama. Taxation ingokhala part of it. Komanso taxation, ndalama za taxation sizimenera magwiritsidwa ntchito pa ma institution imene ndiwe na aboma amene pawo kama institution wakozo panga ndalama zoyendetsera institution yawo. Taxation imene zigwira ntchito ku Ministry of Health, chifukwa zambiri ku health nzaulere. Ku Ministry of Internal Security, zambiri ku Ministry of Internal Security nzaulere. Ma institution amene amagwira ntchito mwaulere na amene taxation ine kugwira ntchito. Koma taonani ku Ministry of Agriculture nimene zipanga production in this country, nimene zipanga export produce to earn forex. Koma ipeze kuti mupite ku Ministry of Agriculture, mpeza kuti kumene kuja naonso adikira ndalama za misonkho kuti apange operate. Mupite ku mining, kumene kuja mapeza kuti adikira ndalama za misonkho. Mupite ku tourism, kumene kuja mapeza kuti audikira ndalama za misonkho. Kuli kuose chaulere. These institutions, they don't want to work. So you want us to work? So inu mwera mzikatenga ndalama za ulere kwa ife mziba mzizuza Malawi, ifeso anu ake tizipangidwa infringe, tilephere kulemba anthu ntchito, tilephere kualipira anthu athu masalary abwino, chifukwa you are coming with these punitive nonsense and unfounded acts on us. It's wrong. Tiphunzire asakunamize nazungu. Azungu ali ndi institution amene amapangira ndalama. Sadalira taxation azungu. Mupite ku America, sadalira taxation ku America. America ali ndi mabanki aboma. America ali ndi ku agriculture zimene amalima zawo beside private sector. America ali ndi zambiri zimene amadalira. That's why mupeza kuti ku America kuora ku Britain pali makampani akamakauti akulowa ku bankruptcy makampani. Amapangidwa bailout ni boma, chifukwa boma lili ndalama. Limapanga ndalama.
koma abwera ku Africa hakuna mizani ayi as a government simwene lopanga ma transaction muzingo dali taxation. Who's going to pay? Who's going to work on your behalf? Are we your slaves? Both of us, we need to work. Private sector, they need to work for the growth of our economy. Inuso ma civil servant, you have to work for our growth. Inuso ma politician, you have to work for our growth. We are all Malawians living in the same society. Is if our business is still always. Sindifa kapolo wanu. Ndipo tufuna president, vice president, second vice president. Atiuze utukodi izi zuchitika apa zizofuna malowa kuzipinda zathu. Ndalama zathu katundu takauda tokha with our sweat wina abwere basi azikatiopseza afuna kutipanga audit. Munthu uyo sanapangidwe taposo audit mu institution yake. Nizoona. From there ndio titiona as a business sector kuti what will be the next move. Komanso tichenjeze pano. Izi zikapitirira izi sipavuta mapeto ake tichimitsa tikapanga seek injunction ku court judicial review malamulo amatibwa nizoyenera munthu wemwala yeye ukakakamiza munthu kuti akafutu kuli vinthu vyake mnyumba mwake popanda chilolezo tikatenga judicial review and tiyang'ana maloya atithandiza constitution kuti chani kodi tilibe maufulu muno Malawi opanga business ticheke tizipita kunja. Chifukwa we are not going to tolerate this nonsense. And zimene akunenazo ife sitikuziziwa kuti afuna utani pa ma business watu. Sana tipange educate kapena sana tipange involve kuti ave timve kuti nzotani ndiposa amve mbali yathu. Are we agreeing with the act imene afunuika pakati pathu? Angozipangira basi imposing on us. Is that not dictatorship? Are we in a democracy? Ngati safuna tizipanga business angonena kuti basi chekani ma business, we don't need your businesses in this country. Tuone kumene azikapeza ndalama za misonkhozo. Popeza zawo tikalipira misonkho akaba nzongo obo makamwiramo. Izizi zofunika kuziyang'ana bwinobwino nkuona kuti as a nation tithandizana bwanji. Ine ndimafuna ndingopereka ulangizi. While we are putting those measures for taxation, as a government, timenera tikhale ndi njira zopangira ndalama. Tili ndi ma sectors angapo amene tikhoza kugwiritsa ntchito as a nation kumapanga ndalama zochuluka. Monga ndanena, there are some important key sectors that must be restored. Muno Malawi timenera tikhale ndi ma institution ndithu khazikika bwino opanga ndalama. Komanso ena amene sakuyenda bwino kwapanga revamp ayambi kuyenda bwino. Tili ndi Salima Sugar yofunika ziyenda bwino. Kumaveka papa wina amene we amalomakers yoma technocrat kuti afuna kugulitsa Salima Sugar. Nde agulitse Salima Sugar. It was a loan from India. Sinamalizidwe so kubweza. A lot of billions. Nde ayigulitse more cheaper. Ndalama zija akagabani badye. Loan ija sinamalizidwe bwezedwa. Ndalama izibadya. Nde kuti sapano boma lizibweza loan chinthu chokulibe bina atadya ndalamazo. Are we serious? Salima Sugar imenera ikonzedwe izigwira ntchito for the growth of our economy. Dziko la Malawi limenera likhali bank, commercial bank, not only reserve bank, tinali ni bank. Imene pano banki yo inagulitsidwa mosatsata ndondomeko. And banki yo panopa akupanga ma profit ambiri. Pamene ife banki ija tinayigulitsa unnecessarily. Nde as a nation timene tipangi tikhali ni banki izithandizaso panga generate income yadziko. Adimaki ku Ministry of Agriculture imene itsakulidwa Adimaki izigula mbewu kwa alimi pa mitengo yabwino komanso izigulitsa mbewu maiko akunja. For us
kuti tizipanga eni forex. Timafunika tipange revamp zinthu zimene zingathandizire boma kubweretsa ndalama mdziko muno. Tili ni Ministry of Energy and Mining. Mwachisanzo tili Ministry of Energy and Mining, tili Ministry of Agriculture, tili Ministry of Tourism. Ma ministry atatu amenewo ndiwo takhoza kupanga generate ndalama nkumayendetsa ma ministry komanso zina ndalama nkumagwira ntchito mdziko lino without depending on taxation or without depending on donor community. Ma ministry atatu maiko anzathu economy yawo kuyenda bwino chifukwa cha ma ministry amenewo atatu. Neighboring countries timadandaula kuti azatha kupanga grow because of these 3 key ministries. Tiyambire ku mining. Muno Malawi takati kumva ndithu akulankhula achinana miwa ndalinda tili ni mamino zambiri Malawi muno tili ni mamino zambiri. Tili ni kampani mineral imene yapezeka rutile pompo pakasiya ndipo zaveka dzananizulo kuti ndiye ikulu. Tili ni rutile wochuluka kuposa kulikonse dziko lonse lapasi. Ndipo ku mining iko apanga board akuti mining authority. Nde mukhala mining authority just on consumption kumangolandira masalary ma allowance basi kubweretsa so burden ina pa ife ya business sector misonkho kuti apto misonkho mbiri azikalipira mining authority. That's criminality. That's insane. That mining authority ni ntchito yawo yakuti apange mine ya rutile. Iwo wazendetsa mining rutile. Kaya kufunika ndalama zoyendetsera mine akongole abwereke osati subwereka kwa IMF with a huge interest kapena ku World Bank. Tanena kuti bingu anatisamutsa ku west kuti tiyangane ku east ku China ndi Russia ndi gulu lawo ndi ma Arabs. Kuli mabanka mbiri ku Arabs without any interest. Kungowauza kuti ifeyo dziko la Malawi mining authority under Ministry of Energy and Mining tufuna tsakula mgodi huu. Tifuna loan, tigulime equipment, titani, tizikumba miyala. Nuitana ma expertise amene amadziwa za miyala azikagwira ntchito paja kumalipira masala abwino. Kachoka ku South Africa, kachoka ku Congo, kachoka ku Tanzania, ku Zimbabwe. Hard working people with vast experience akagwira ntchito pa mine paja. Tizipanga produce rutile and graphite nkumagulisa kunja nkukapanga any forex wochuluka tikhozo panga ndalama zambiri kuposa su zimene mufuna mzitizuza ifeyo ati ma business tatu totolati. Ndipo mukhozo oneka ngati anzero kuti mnapita ku school anthu. Komayi tangokhala tufuna mine ija timpeze wina foreigner azikaendetsa mine ija ife azikatipasa tiziduswa. Bola akatipasa bread tikadya kunyumba kwathu nazikazi wathu ifeyo tili ku mining authority. Is that how to run a country? Is that how to run a country? A mining authority ni ntchito yanu. Rutile ija and graphite ija. Mufune musafune muendetsa ndinu. Tisavere kuti pene paja mwaika investor. Tikutengera nisu ku court. Ngati mwalephera afuse na Malawi. Ali mwa Malawi muno ali nkuthekera kuti akhozo endetsa mine imeneyi. Apase nanu aka Malawi. Tifuna tizipanga any forex. Inu ngati mwalephera apase na Malawi. Mukapatsa Malawi inu muyika mu mashares wanu. Ngati mining authority. Tili ndi gold mining ku Mangochi. Tikulephera ife ya mining authority moti manage tikanatenga tikanakhala ni mining ya gold yathu ya boma, mining ya rutile and graphite kumpoto kukuli miyala yosiyana. Tikanaona kuti kodi yochuluka nditi ife as a government ngukhala ni mining yathu koma kukhala ndithu ni Ministry of Mining koma opanda ulamkodo umodzi or even 5% stake mining tilibe.
We are so stupid and useless people. Omvesa chisoni. Ndikupatseni chisanzo. Anzatu, ma neighboring countries wose. Alindima mining. Ma neighboring countries alindima mining. Tiambile pa Zambia. Alindi government owned mines. Amena kupangidwa rani ndi mining authority. Yaku Zambia. Kuli ZCCM investment and holdings ku Zambia. Imene ili ya boma fully owned by Zambian government. Ndipo mkati mwake muli mamaini, muli Mopani, muli Kashanshi, amena mapangarani, copper mines. They earn forex through those mines. Sadali la taxation, sadali la kupanthu wawo. There are people with wisdom and knowledge. Learn the people, not the stupid people. Kuzambi alini makampani ndipo alini company ina with 50 or 60%, if I'm not mistaken, shares in Zambian Gold Company Limited. Gold yos company yokuyopanga gold alini 50 to 60% shares. Zambia tipite ku DRC. Ku DRC alini makampani ina kuti Sodimic Development Industrial Mining di Congo. Congo, that is Congolese state-owned company. Ndiyo kuli ina imachedwa kuti Jeka Mine. And imene ndi main Congolese government-owned mine yaikulu. Imene mapanga handle migodi ya cobalt and copper. Ndiyo alini makampani ina Miba, Society Mineral, de Bakwanga, government-owned mine in Congo. Ndiyo tipite ku Tanzania. Kuli Stamico, state-owned company, established in 2015. Azan, adapanga establish hii company yabo. Pompa pa Tanzania. Nchito yao, it's investing in mineral development and overseeing government interest in mining companies. Alindi ina uti Stami Gold, state-owned mining company yopanga gold. Tipite ku Zimbabwe. Alini ku Zimbabwe ndiyo chinoti alini several government-owned mining companies. Kuvimba Mining House, largest in Zimbabwe. Ndiyo alini Zimdok, Zimbabwe Mining Development Corporation. Zimene mapanga hando akudalira zimene zizi kupeza ndalama zoyendetsera dziko, zothandizira ma society, zothandizira anthu ovutika, anthu osauka mu Zimbabwe, mu Congo, mu Zambia, mu Tanzania. Those are neighboring countries. How stupid are we? Until today we have owned nothing in mining. Ndiyo kumapanga kuti tapanga bungwe mining authority. Stupid, man. To see an business, if it's our right to do business in this country. You know, Zukani Yambani kugira nchito, you have the resources in this country. You have the resources in this country. Osa mango ganiza za kuba, mango pikisa na modindu kuba. Ganizani how to source funds to run your organizations. If eti maganiza kutinda matizi pesa banji to run our business. If you have failed, get out from there. Get out. Other people should come to save Malawians, to save us all both together, including you who are failed land people. Ndibwereze Kasia and graphite rutile mining ichi inuya mining authority tisavere kuti mwaika investor kumekucha. If you have failed, tini wantu munakozo endesa migwa mula achina bushiri amapanga za mining mula achina simbe akozo panga za mining chifukwa ali construction companies akozo endesa mining.
achina dzombe akhozendetsa mining ngati inuyo mwalephera. If you are useless enough apaseni amalawi, koma mmafuna kuti msakhale ni maini, amalawi asakhale ni maini, dziko lisatukuke, muzingotizuza mtima peanuts timene amakupasa antoti mzikadya nazikazi wanu wana. Very stupid people. Titengerana ku court ngani mene. Tachoka ku mining, tendipite ku Ministry of Agriculture. Kamuzu amendetsa dziko lino udalira ulimi. Samadalira misonkho, amadalira ulimi. Koma ife ndife anthu opusa kwambiri. Every time we talk of chimanga, sima. Moti timakhala chaka chathu panga budget yoti tipeze fertilizer, anthu alime chimanga azidya sima bantu. Nthawi Kamuzu tidani large mining companies, and the government had a lot of farming programs. Mafamu siyana under press cooperation. Pano mafamu akungokhala. Anthu amzinchita wachituka panga rent wina ka 1 acre, ka 2 acres, 3 acres. We have a government to run. We just sit and waiting for taxation and waiting for European Union to give us free money and waiting for IMF to go and beg under IMF, World Bank. Ulimi. We can grow our economy without depending on taxation through means of agriculture. Mongandanena press cooperation. Pali ya boma, pali ya private ya Kamuzu. Ya boma ija mafamu alipo. Abwereke na alimi. Taona koda anthu alimu achifundo mu. Okuti dziko mtati mwakwefula, mwathandiza wanthu. Dziko liziyenda mmene limendera maiko anzathu. Taona anthu achifundo mu. Suta anthu angalephera malipira misonkho. Itakhala misonkho yake ni yanomo, ya bwino. Mbali ina mutolera nokha ndalama kwina anthu tukupatsani misonkho. Sangasiye anthu pereka misonkho. Koma it's not a reasonable amount imene mukufuna pa business. Iupezeka kuti ndalama zonse zothera ku msonkho. Ndalama za mwini wake wavutika yekha, upita kokoda katundu kubwera, profit yonse upita ku msonkho mpaka ulowa su capital ya munthu. Is that fair? Ngokhala bawasite nkumasekerera. I'm a learned person. I've got a degree, PhD. I was at the Chancellor College. Stupid, man. You think nothing. In your brain there's nothing. No any brains in you. You have no medulla oblongata in your brain. Useless people. Means of agriculture. Apaseni ndalama. Osati mega farm. Zijazonena mumpasa mtu ka 10 acres, hectares, 5 hectares, mtu sadalime palibo. No any agricultural equipment alipo. Mukumpasa ndalama, mukumpasa fertilizer, mputa kalima, mumpasa mbeu. No, we have farmers here. Commercial farmers. Empower them. Open the bank. Give them loans to grow our economy without depending on taxation. Hell with taxation. We are tired of this. Minister of Agriculture. Tachoka. Tourism. Maikwanza tuwose. Economy ya kupanga strive based on tourism. Ife kunuchina chitikanja situthandiza aliyense amene ali pa business ya tourism. No any loans from our government uthandiza anthu a business akupanga za tourism. Kulibe. People are striving themselves to earn a living, to make their hotels, lodges looking better for our economic growth. Come as the government, nothing at all, no any assistance from the government. Chuma chibwera bwanji mzikoli. Tourist abwera bwanji. Foreigners abwera bwanji. Zacheza ku. Basi taxation. Mzika mang'ombe zola kale metira anthu ovutika umphayi uli mdziko lino. The whole nation basi to depend on my small business kuti muyende. Stupid people. Stupid people. Tourist tilini mapaki, national parks, game reserves. Wonse tidapasa azungu. Akupanga business akugulitsa carbon, akupanga business akutola miyala chifukwa monse metida kama ma game reserve and ma parks. Muli miyalo siyana ma gold azungu akutenga zimene jamaa akagulitsa kwa.
tourism idafa chifukwa azungu sali mmene muja kuti apangenso za tourism, ali mmene muja kutenga carbon ni kutenga miyala kumatumiza kwawo. Tourism inata tinapereka kwa azungu bwerani zapangenirani zife, we are disabled, we cannot think, we are useless people, we are vimwera melons. Maloji atseka maloji. Lake Malawi kuchuluka adakatseka uko kumene kumatulukira madzi during kamuzu anayika strategy nthawi ya dzinja amatsegula pamene pacha fully opened madzi azipita for the sake of the tourism. Maloji akhala okongola achina Chikoko Bay, Livingstone Beach, kuti azungu azibwera azidzacheza kuno, nyanja isasefuke, akhalini beach azisamba amatsegula kamuzu nthawi ya mvula madzi azipita asachuluke madzi. Pana abwera mainjiniya amene saganiza bwino osuta chamba omwe amowa useless people, anaphunzira mchizungu, they are not mother language, they don't know what to do, anakatseka paja. Pano Lake Malawi kusefukira each and every day, and madzi sakupita akuti to reserve water for electricity use. Tapa tourism, not tourism, kuti mpite kunyanja kulibe mabichi madzi anadzadza, mupite kuma game reserve kose mdapasa azungu nkuti you are failed people, you cannot run. Ikwera bwanji economy, ikwera bwanji economy. Sinthani tengani responsibility of running our economy as our leaders. Osadalira taxation, kulibe dziko limatukuka kudalira taxation. Mmangopa ma business, mngopa ma business, you create unemployment in the country. You can look how many investors are coming in this country with this taxation issue. Calculate from 5 years many MCP dali mboma nangati investors adabwera, nangati investors adatuluka. Ola Malawi amene atusamutsa ma business wao ku Malawi kupita maiko akunja nangati. Learn from those mistakes and we forge ahead. Koma basi every time same scenario every time. We are educated, we are known people, we are better off. Masuti, my office, my laptop, based on free money, taxation, and European Union, IMF. We are laughable people. Laughable people. Laughable people. Timenera tisinthe how to run the things. Taxation sipangisa dziko kukwera, imapha business, imachulutsa unemployment mdziko. Apa ena kutereko pano zikuveka apapa kutafuna ayambitseso company jena inatsekedwa ku Eskom ija Power Marketing Limited, imene imachituonekera athu kuti 30% ya generation ya funds imene Eskom imatola imangopita kumene kuja consumption, ma meeting, machiyani ndiye anaitseka kuti uku kupita ndalama zambiri almost 30% for no reason. Chifukwa Eskom ndi Genco yakwana. Ndipo zinazoveka. It's to cut my expenses. Panu zisiru zina, mbuzi zina, zikuti yo hafu nubwetsa sujeni. Professor, mwinasu is professor saku zizira. Sanga loli professors. Professor sanga loli this nonsense. Koma chifukwa nangasi tulekerera monga ndanena munja Amalawi adavotera professor, Amalawi adavotera my genius, Amalawi adavotera Kamzingeni Chihana ndi atsogolera kwaziwa. Wose tayakulankhula izi kuseri ibwerereso Power Marketing Limited. Mbava zimezi kulankhula zimezi ikabwera tizikaba choncho ife tizikatera. Siti kwaziwa ife tukuziwa atatu aja amene Amalawi adawasankha kuti ayendeseze kulima. Ndiye pali zinazi chonde ino amene Amalawi anakusankhani muzibwera poyera anthu bamsamasiri anthu awawose ni ma criminals amangosintha utsogoleri from wose ni ma criminal. They were there, now they are here, they will be there again, criminals. Koma anthu tiziyang'ana utsogoleri. I Power Marketing Limited company sikufunika ipangisa magesi kuti azingokwera
expenditure ichuluka ndifake mufuna taxation ndiziyendetsera zinthu ngati zimenezi. Mafuta G2G, very good initiative. Though naonsa MCP anyamatana aloverera nkuisokoneza kunja makhala G pamene kuno kulalibe madobadoba wina amene achi Arabu adasintha madobadoba mauta akhala achi Malawi adakatenga madobadoba achi Arabu kuti asaonekere kuti kuli madobadoba wina. Kwa madobadoba adalipobe mbali yathu koma kunja idali government, koma at least mafuta amabwerabe mukamtengo kabwino ama-SS. Koma pano tasintha tikuti ya tifuna si madobadoba omwe aja moti tikadangochosa tima agent timene tidali tobisika takuseri nkupitiriza G2G for the betterment of our leadership and our society. Zikanatithandiza koma tonani we are the highest padziko lonse lapansi, second kwa Hong Kong. Hong Kong nziko lolemera kwambiri, ula mafuta atapanga 7,000 kwa cha Malawi. Kwa hiyo it's nothing. Koma ifeyo now we are second ku Hong Kong. Dziko lonse lapansi mu Africa we are the highest. Dziko losauka ni malankhula mbuyo zimenezo, even our MCP ni malankhula awa achina wirani chitenga unatiya kwezani mafuta kwezani ni maozo ni mafuta asakwere. We are already on a higher side kuno kusadiki. That time tinali number 2, number 3 was Zimbabwe. Koma yu haya mafuta kwezani mkakweza zipeze. No, you are calculating using based on black market. You are an official, you are ulipa position as an official ku parliament yokuzana ndi energy. Why are you using black market? Koma at least MCP sana kwezi. Koma pano abwera omwe acha kuzana maso akwezani mafuta ndeta una mafuta akwera akusowabe. The issue si mtengo wa mafuta no cheaper. The issue is management. The issue is forex. Mukapanga any forex pa black market sapezeka muzigula mafuta abwino koma tudalira anthu atipasi forex. Who is going to give us forex? It's a sovereign state. Tinatenga mphamvu tizidzilamulira tokha. Now we are going back to them. Atsamunda atabwera tithandize. Is that not looking stupidity? So vesa chisoni ndankula kwambiri almost 50 minutes koma it's unfortunate. Tieni tikhale pasa as a nation tipeze means yoendesa dziko. Tisadalire taxation imabweretsa chaos mdziko. Taxation sipangitsa economy kuti ipange grow. Taxation imaonjezera unemployment mdziko. Ndipo I should repeat kuti sinkhani ya mwenye ni nkhani ya tonsa business we are affected. We are not happy with this kuti munthu azikabwera kuchipinda kwathu ngoma kati werenga zimene nazo. Our private companies, owned companies, our sweat imene tavutika tokha without any interest ya government. We are the private sector. We need to be respected. We need to follow the laws of this country. We have the right to transact business, to do transaction in this country. So tenti khale pasi paka makhala zinthu tizikhala pasi kukambirana tivembali yanu tigwirizana chimozi, then we forge ahead. Koma zoma panga impose pa ife. We are Malawians, you are Malawians. You are not more important than us. It's just a privilege that you have been appointed to be there, and tomorrow you will be out from there. You will join us in the business community. That's why most of you people, when you come to business, you fail. You are failures. You fail completely. But we are resilient. We are running our private institution without stealing any single taxpayer's money from our conf. Tieni, tiendelele mozi ngati ziko. Tente virani chisoni izi zibwezeni chifukwa zikapitirira izi ife ngati business community tikhala tilibe choice tipita ku court judicial review. Ziko mkwambiri.